Jo, jak się ty są? My to jest ryczony na te żniwinę do gminy leze, no z naszej gminy story wam burci me przejechali. Co my możemy sobie od nich nauczyć? Jo, mnie so tu baro widzi, nas tu gmina leze, no zaprosia. Baro mnie so tu widzi, wiecie, lesny. My tu musimy coś sobie obejrzeć, co my mamy w ogóle kwal nas zrobić. Jo, ja widzę, że oni tu mają kabaret, 3 gwiazdy do śpiewani, plus mamy budżet niszczy, plus no co ja No właśnie, co ja zrobię z takim budżeta? Ten kabaret na te kuńce, o tak, ale dobrze. No może białci z KGW so do. O, ładnie jakiś kabaret zrobią. Jo, dobrze. A na teli gwiazdów na wieśmy nie mamy pieniędzy, ja wiem. Bo ja mam to zagodony z tyma nagłośnieni, ja mam platka tył, gdzie oni mnie nagryli. Jak oni mnie to nagrają, my to weźmiemy do domu, a te to puścimy kol nas. O, i są organista płysacy, żeby spróbować ugrać. Le broń błezie, jemu tak kabli nie podłączyć, żeby on nie zaczął grać. Nie, bo on tam jest serdeczną matką zagro, albo co. No właśnie. To lepiej nie. Lepiej nie, także muzyka my mamy. Jo, tu już są te dmuchańce. Co z tym? Dmuchańce, no oni tam im z nima godą, to są wielkie pieniądze, żeby to postawić dziecko. Ale ja mam taką łydbę. Ja za godą z naszym gbura, ze Stacha, on tam na pewno ma w siopie full tych starych dętków, łed trekra, łed kombajna, łed bizona. To są weźmie, zrzesi są wszystko powrózka, na dmucho, te dziecem do skakałem, to teli radość, że dziecem do miałem, nie? To jest to, a ja już widzę, oni tu oni mają taki dyl i na tym jest tako zakręcono bulwa. A ja to widzę. Nawet może tak to sprzedawać. Ja to uśmaku, to fajny śmaku, ale widzę te 10 złotych za jedna bulwa. Za to ja by im pół miacha przeniósł bulew. Ja wymyślił, że ta moja, jak ona łebierę bulwę, ona tak fajnie łebierę, że to całe łebierki łestają, to ja to pozbieram, to są weźmie na krącie te łebierci, a te to są tam psoli, coś i na łedzin, na grilla. Ledze sobie zmerkają tam, tak ci fajnie. Ja już z lasa załatwia jedna buma, co tak bez niżudnych dylów bądze, tak fajnie łeb golono, to co zrobi turniej w Lożani na pal. To byśmy dobry. Ale to musi wykluczyć tych naszych 2 pitów, bo jak te tam pół litra powiesisz, bo nim do drapele jak płetę za to. Jo. Dobra, ja myślę, was to się, my możemy iść w ten cel, tam co zjeść, bo tu wójt najrocił na jedzeni, a te dewolaje stygną. Żebyśmy choć co stundka wyniósł. Idziemy.